umukuru w'igihugu c'u Burundi yarategetse ubushikiranganje bw'ubudandaji ko bwoshinga ibiciro vy'ibidandazwa bitandukanye. Nivyo ubwo bushikiranganje bwaraye bushize ahabona ibiciro vy'ibifungurwa, ariko ni ibiciro biboneka ko bidatomoye kuko hatanzwe ibiciro vy'ifatiro ku rugero rwo hasi n'ivyo bofatirako ntarengwa ku rugero rwo hejuru. None ivyo biciro bizoshirwa mu ngiro gute mu gihe iryo tegeko ubwaryo riratomora igiciro ntarengwa kuri kimwe kimwe uko kigugwa no masoko nimba ari Bujumbura canke aho babirangurira hagati mu gihugu uko bizogenda? Mbega ko mu rugero rutonde harimo ibifungurwa hari ivyo twirimira mbere bihindura igiciro bivanye nuko ari mwiyera ryabyo canke ari uko vyagabanutse ku isoko? Mbega rya tegeko rifise ikiringo kingana gute? Bazohava baza barahindagura bisunze ibihe tugezemwo? Kubijanye nako nyene ibiciro birashingwa n'ivyo, ariko bitegerezwa gukurikizwa. Bikibonekezaho kenshi naho bishingwa bidakurikizwa. Mbega uzobirenga ko akadandaza ku giciro yifuza azohanwa n'itegeko irihe? Mbega abajeje kubishira mu ngiro bobo mu gihe batabikoze hariho itegeko ribahana? Nivyo umumenyesha makuru Mitera yabajije kibazo kijanye n'ibiciro biheruka gusohorwa bijanye n'ibifungurwa twirimira ngaha mu Burundi bidahara novuga mu gikoni. Ibiciro rero mu gushingwa si ibintu umuntu akorokana avuye mu kirere. Abatari bake, abadandaji, abagwizatunga, eka mbere n'abasanzwe abaguzi baratanga ivyumviro bakerekana ico bifuza, hanyuma ingingo igaheza igafatwa. Iyi ngingo yafashwe mu ntumbero ya leta mvyeyi, leta nkozi yo gufasha abarundi na cane cane abarimyi kugira ngo ntibakore bahomba bivanye n'imitahe baba bakoresheje mu burimyi. Abadandaza niko kuko nyene bivanye n'ivyo bakoresha kugira ngo biyunguruze canke nabo nyene bakura ivyo bidandazwa iyo bisanzwe biva mu ntara zitandukanye bishobore gushikira abaguzi. Ibiciro rero nkuko yabivuze hariho urugero rwo hasi n'urugero ntarengwa rwo hejuru. Murazi yuko mu bihe bimwe bimwe abadandaza barashaka kwikika mu kiza, bagashaka kwishingira igiciro bigombeye, mbere aho usanga rimwe rimwe n'igiciro kiba cashinzwe bagombye kukirenza. Intumbero nyamukuru cane cane n'urugero rwo hejuru ntarengwa. Nico gituma mubona hagati hariho umwidegemvyo hagati y'umuguzi, umudandaza, eka mbere n'umurimyi. Uko isoko iba yifashe uwo munsi, uko ibidandazwa biba vyabonetse, eka mbere dufate no mu gihe vyo bavyagoranye isi canke ikirere kigahinduka ibidandazwa bikava hanze, umudandaji ashobora n'umuguzi bashobora kuba bafise umwidegemvyo w'ingene atanumwe aja ku ruhombo. Ati mbega bizokwigera bishirwa mu ngiro? Itegeko iyo rifashwe ritegerezwa gushirwa mu ngiro n'umuntu wari wese. Ikindi nuko yavuze ngo nta mategeko ahari, ariko amategeko arahari. Duhereye kwibwirizwa shingiro ryo nyene rirerekana ico umuntu wese ategerezwa gukora kugira ngo yubahirize amategeko. Ariko iruhande y'ivyo hasanzwe hariho itegeko rigenga ubudandaji mu Burundi. Iruhande yaho hariho itegeko risanzwe rigenga ivyo guhiganwa hagati y'abadandaji, hagati y'amahinguriro, eka mbere ni gukingira abaguzi. Ayo yose n'amategeko rero ashobora gukoreshwa kugira ngo umuguzi, umudandaza canke mbere na leta inyungu zayo zubahirizwe mu bijanye n'ubudandaji. Aha rero duhamagarira umuntu wari wese, nivyo ko abajejwe intwaro, abajejwe umutekano baza ubwa mbere mu gushira mu ngiro amategeko aba yashinzwe,
ariko umuguzi twese nk'abarundi kuko nta muguzi nta numwe atari umuguzi twese rero duhamagarirwa kuba bambere mu kubahiriza ibiciro byashinzwe kuko ni mu ntumbero yuko yaba umuguzi yaba umudandaji eka mbere umuntu wese yiyumva yuko atekaniwe mu kwihereza ibidandazwa biba byahinguriwe ngaha mu Burundi. Ariko tugaruke gato kuri ivyo biciro nyene muvuga ngo igiciro cyo hasi nico hejuru mu gihe mudatomoye neza ico kintu icarico nk'ubu dufate nk'umuceri mu gihe muvuze ngo kuva ku 8,000 gushika ku 1000 dufate 10 umudandaza ntashobora kwikika mukiza umuguzi akaba ari wahahombera agafata wa muceri mubi akagurisha 8,000 kuko muri iri tege kubiravye ntaho azoba yakosheje kuko ntimuvuga neza ati umuceri wo mu Tanzania uzogugwaye umuceri umeze ukuzogugwaye niho bigoreye kurishira mu ngiro. Tubasabe musome neza rya tegeko ngira ni kubera ryasohotse ejo mushobora kuba mutarasoma neza uko biri ariko barerekana neza bati uyu n'umuceri warimiwe ngaha mu Burundi uyu n'umuceri ukoboye uyu nawe n'umuceri wavuye hanze isukari niko kuko eka ibintu byose ngaha barerekana neza muri no tegeko uko byaba ibigori zaba intete barerekana neza kimwe cyose urugero hamwe n'ubwoko bw'ikidandazwa dushatse kuvuga narishatse gusa kuvuga yuko kongera ko yuko nivyo uyu munsi uri nugo rugero rw'ibidandazwa rwatanzwe hanyuma yabajije ngo mbega ngo ntibigira ikiringo nyene kuko nejo birashobora guhinduka birashoboka yuko ejo umwimbu uzogwira hanyuma mu gukingira za nyungu za bose ibiciro bigahabwa urundi rugero canke mbere birashobora gushika yuko hashobora kuba ibihe bidasanzwe naho nyene umuguzi umudandaji eka mbere umwe wese bakamugirira novuga urugero rutuma ivyo akora ataruhombo rubamwe. Sinzi munkundiye ko nocanja no kukindi kibazo cari cabajijwe imbere gatoya harimwe ibidandazwa ngaha mwashizemwe ibiciro byavyo ariko nubundi kwisoko bitaboneka dufate nk'isukari mbega ubuhoho abarundi bokwizera kugiye kuboneka kw'ibiciro bigiye habona. Isukari yaba ihingurirwa mu ihinguriro Sosumo canke yivuye hanze y'igihugu muribuka yuko haheruka gushirwaho itegeko rirekurira umurundi wese abishoboye kunganira muri ico gisata iruhande y'umwimbu ishinguriro Sosumo risanzwe rishira ku isoko ariko dushobora no kurondera iyindi sukari ivuye hanze y'igihugu. Igikuru ni mbega isukari yabonetse idandazwa gute ibiciro byubahirizwa gute nico gituma nubundi dusubira gusaba yuko isukari ishitse mu ntara novuga list bayatanzwe kugira ngo abantu bakuri isukari muri Sosumo canke bayikure hanze bofasha gukurikirana yuko abantu by'ukuri iyo sukari barose bariko bayishikiriza abene gihugu kandi bakayibashikiriza ku giciro cashinzwe. Ugifise ijambo hari wabajije ibijanye n'ibinyobwa bya Brarudi birabura hama nibije bikaza bizimvye. Murakoze cyane nivyo mufasoni Jane muri CCIB FM Please yabajije ibijanye n'ikinyobwa Amstel Bright giheruka guhingurwa ngaha mu Burundi. Yambaza ati mbega mwiyumva gute mu bushikiranganje kubona ico kinyobwa kiri ku isoko uyu munsi. Mu bushikiranganje by'ukuri turahimbawe kubona akamo katewe na leta mvyeyi leta nkozi eka mbere biciye mu bushikiranganje aho amahinguriro atari make n'abagwiza tunga bafatiya mbere kugira ngo umwimbu ubonetse canke n'ibidandazwa bisanzwe biri ngaha mu Burundi canke ivyo twirimira dushobore kubivyaza umusaruro. Ikigori cahora kivamwo umutsima kikavamwo kugaburira ibitungwa ariko uyu munsi dushoboye no kuronka urukanywa ruvuye muri ico kigori dufata by'ukuri ko ari intambwe ikomeye. Ati mbega none ko kiri ku giciro kiri hejuru nivyo koko ikigori
kirahingurwamwo carahinguwemwo iki kinyobwa ariko ntimwibaze yuko ari urutete gusa gonyene rukoreshwa mu guhingura irya nzoga hariho ibindi vyankenerwa ihinguriro ishira hamwe Brarudi rikura hanze y'igihugu hariho mbere n'ibindi biva mu bene gihugu ivyankenerwa mu guhingura iyo nzoga biheza bigafasha kugira ngo ihinguriro rishobore guhingura kirya kinyobwa rero igiciro kiri kuno munsi ntitwofata yuko ari igiciro kiri hejuru cyane ariko no kugira ngo niryo hinguriro riko rakora ico kinyobwa rifashe rishobore kubandanya rikora ntiritangura no munsi ngo ejo se tubona yuko ivyo binyobwa bitasubiye kuboneka ni muri iyo ntumbero rero iruhande y'ibinyobwa bya Brarudi hiyongerako n'ivyo bikaza gusahiriza kugira ngo ibinyobwa ku isoko canke abaguzi bakenera bashobore kuvyihereza canke kubironka ico mwomenya mbere nuko burya mu bihugu bimwe bimwe hariho ibintu bihingurwa mugo bidaca bikoreshwa aho nyene ejo ntimuzotangare mubonye hari gihinguwe ngaha mu Burundi mugabo kigashogwa hanze gusa kuko bishoboka ko mu Burundi tavyo bashobora kuba bakenera mugabo hakaba ari hahandi babikenera amahinguriro rero ahubwo ahamagarirwa kurondera uburyo bwose bushoboka kugira ngo tuduze ubutunzi bw'igihugu mu guhingura ivyo barundi bakenera n'ibindi bikenerwa n'abandi bo hanze ariko ushobora gusanga n'abarundi badakenera cyane murakoze